Ai, ai, sindilola. Ai, sindilola. Ai, sindilola. Sindilola za chibwana. Ndulandile nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 2 July 2025 Yona sabutopiki osalekelela choipa pamalo. Believer tisamayang'anire zinthu zoipa zikuchitika. Kudziko kuno kuli chinzimu cholekerera zinthu. Pada kamachitika pamalo tisamazilekerere. Tikuwerenga buku la Yona chapter 1 verse number 13. Mawu apamwamba, kuyitanidwa kwa Yona, kuthawa kwake ndi kulangidwa kwake. Verse number 13. Koma amunawo anapalasa kubwerera ku mtunda, koma sanathe, pakuti namondwe wa pa nyanja anakulakula mokumana nawo. Verse number 14. Pamene panafulira kwa Yehova nati, tikupemphanitu Jehova, tisatayike chifukwa cha moyo wa munthu uyu. Musatisenzetse mwezi wosachimwa, pakuti inu Yehova mwachita monga mudakomera inu. Momwemo adanyamula Yona namponya nyanja, ndipo nyanja inaleka kukokoma kwake. Ndipo amunawo anaopa Jehova ndi mantha akulu, napemphera napemphera Yehova namphera Yehova nsembe. Pamenepo namphera Yehova nsembe nawinda. Atate, mu dzina la Yesu, dzina lanu ndi Jehova. Genesis tu chivumbulutso, ndinu Mulungu wokhulupirika, mwini chilengedwe chonse, amene simuzembekayi. Tili pamaso panu, mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti kuvomereza vuto lako, kuvomereza kuti wochimwayo ndine, kuvomereza kuti ndachitadi, kuvomereza kuti mavuto onse akuchitikawa chifukwa cha ine. Tinamona ife Yona akuyimirira pakati pa timu yonse mchombo. Kuchedwa kwa ulendoku ndineyo, kuonongeka kwa katundu ndineyo, kuomba kwa mphepoyi ndineyo, zovuta zimene mwakumana nazo ndineyo. Ndapangitsa ndine, wochimwayo ndine, wothawayo ndine, olepherayo ndine. Kuvomereza vuto lako. Believer, kudziko kuno kuli chinzimu chokana, chinzimu chodzizimbaitsa, chinzimu chokana tchimo limene walichita. Ndedzulo timanena kuti chizindikiro choti uyu ndi mtumikidi wa Mulungu ndi pamene akachimwa amavomereza tchimo lakero. Koma dzanthu zimene zidangodzidzutsa zokha kumtumikira Mulungu potsata mabenefiti ena sizimavomereza tchimo lawo, chifukwa Jehova sadawayitane. Believer, papapweteka ndipabwereze, dzanthu zimene zidadzidzutsa zokha, believer, zilipo kudziko kuno. Dzanthu zimene ndi dziatambwali sadapulumutsidwe, Jehova sadayitane, maiwo utumiki mulibe, komabe ali patsogolo ngati atsogoleri. Akachimwa savomereza tchimo lawo, savomereza. Ndedzulo timanena kuti nditsoka, chifukwa amene avumbulutsa kuti nkhani anu iphulike ndi Mulungu.
amene alola kuti zidziwike kuti mumayenda ndi mayi wa pamtundayo ndi Yawe. Amene azivumbulusa kuti zidziwike kuti amama mukuthamanga ndi mzibambo wina uja ndi Jehova. Na mukamayima mkunaye kuti sindapange sindine, mwapeza maloya, mwapeza anthu okutetezerani, ndiye kuti mukunyoza Mulungu amene avumbulusa nkhani. Chimene Mulungu achite sakusekererani, akubabadani, akulikitani, akukunani, endi musakala. Nkhani iyi muyikanayi, nkhani iyi ikusakazani, nkhani iyi imene mukuyizembayi, nkhani iyi ikuvulazani, chifukwa Jehova savomereza mpaka na mutalapa. Biriva musadzinamize kuti panokha mukumusa Ambuye ndikhululukireni pagulu muna kuti sindapange sindineye akuninamizira. Ukakhala pawekha nyumba mwako, Ambuye pepani Ambuye ndachitadi zinthu zija. Ukafika pagulu paja palibe sindapange. Tamvera, tchimo lako sikukhululukidwa chifukwa panthu sikuivomereza kuvomereza kumbali. Chifukwa ena mumadzinyenga, mumadzinamiza kuti bora nipandekha ndikuvomereza ku komiti ya mpingo ndidzikakanabe, koma pandekha ndidzivomereza koma ku komiti iku ndidzapusisabe. Ndiye kuti tchimo limenelo sikhululukidwa mpaka na ukavomereze ku komiti iyi, mpaka na ukagonje mu komiti iyo. Yona ali pansi pa chombo mumtima mwace akavomereza Ambuye pepani. Mulungu amafuna kuti ayankhe kwa malinyero. Kuteku mphepo sileka, mpingo sulongosoka mpaka nawekha unene pakamwa pako kuti ndachita. Ndibwereze ndiphada ndi chibwana cha mchombolende pawekha kumavomereza pagulu kunena kuti sindapange mpaka na wayipisana ndi anthu. Inu mumadana nane, inuyo muli nane nsanje, koma ukakhala kwayekha Ambuye ndachita pamaso pa mpingo ndi komiti kuti sindapange. Tamvera, tchimo iyi ikusakaza, ikuononga, endi Jehova sakulekerera, akusakaza. David atachimwa, Mulungu adamtuma Natani. Pontumiza kwa adampasiratu imfa kuti akachita makani akangoferatu. Ndi adamfotokozera David sadachedwenso kuti ndachimwa, ndachichitadi chinthucho, ndachimweni. Ndiye Natani akuti Jehova khululuka ndipo simufa ya. Ndiye kuti imfa yodali nayo Natani. Jehova khululuka ndipo simufa ya. Ndinene ndinu amene mwachita phada lapani kuti Jehova khululuke. Kuti Jehova khululuke. Ena mchipangano chakale chimenechi, chipangano chakale muwerenge Machitidwe Atumwi chapter number 5. Ananiya ndi Safira adangonamiza mpingo wa Mulungu, tikangogulitsa munda wathu zonse tidzapereka. Kenako mkazi ake ndi iye kupangana kubisa chuma china, nkubwera pamaso pa mpingo, ntendere. Petro akuti bwanji ukunamiza mzimwera, ndalama ndi zomwezi. Bible nakuti pomwepo adagwa pansi phi kuferatu. Kubweranso mkazi ake pansi phi kuferatu. Inu amene simukuvomereza tchimo yanu ndikukumverani chisoni, akuthibulani, akubabadani, akulikitani mpaka na mutasakala. Mudzandivomereza. Bwanji mutapita mukagonje ku komiti, bwanji mutapita mukapepesa abusa kupempherereni, bwanji mutagonja pansi pa Yawe kuti Jehova khululuke, koma makani ndi ndale zanuzi musakala. Ananiya adafa iye na mkazi achemwe, banja lonse kuferatu chifukwa cha phada pamaso pa Mulungu. Ndi angati amene ndikulankhula nanu simudavomerezebe tchimo lanu. Pano mumatenga anzanu ngati adani, mudatha kwa ipisa amene ajanda adani, pamene ndani woyipa ndiwe udachita choyipacho koma kukana. Waipisa anthu ambiri tchimo limene Mulungu sakulekerera ndipo akubabada kopi mpaka na utalapa.
Believe usaganize kuti ndiwe dolo, kulide dolo pamaso pa Mulungu. Usaganize kuti ndiwe dolo. Ena chifukwa cha maphunziro, ka chifukwa cha pa PhD, ka chifukwa cha ndalama. Jehova sayang'ana ndalama, koma aiweruza mwachilungamo nkhani imeneyi mpaka na pambala mbanda ka kufuna ka sukufuna. Tamvera, dziko lidzadziwa chimene udachita. Haleluya. Kuvomeleza. Yona kuti ndineyo amene ndachita zimenezi, ndineyo amene ndaononga mabizinesi yanu, ndineyo amene ndakuchedwesani, ndineyo amene ndakuzunzitsani, ndineyo amene ndapangisa matenda kubwera mbanja lino, ndineyo amene ndakusaukitsani akazanga, ndineyo amene ndapangisa kuti kampani isayende, ndineyo amene ndapangisa kuti dziko ikhale gwedegwede. Simungavomereze chimona. Lero tikunena kuti lero biliva lero osalekerera choipa pamalo, osalekerera pada kuchitika pamalo, osangoyang'anira zinthu kuli mwambi, muvi oyang'anira umalo wa maso. Ndimafuna ndinene ndinu akomiti, osalekerera zinthu zoipa zikuchitika pa mpingo, osalekerera pada kuchitika pa kwaya, osalekerera pada kuchitika pa gurupu, osalekerera zachibwana pa malo oyera, osalekerera. Ndiangati amene mwangoyang'anira, ndiangati amene simudadzudzule, ndiangati amene mwangoyang'ana, ndiangati amene mwalekerera, ndiangati mpaka na panobe choipa chili pamaso panu mwangochiyang'ana. Chikulowani m'maso. Bilifa ni mafandu kuzene chinthu ichi. Chitsotso chikakubaya pa chala lako, chitsotso chikabaya chala cha dzanja, chalacho pakakudusa 2 days chimatupa. Ende chikatupa chimakhala ni mafinya ena mati utosi mkati mucha. Nde chimene chikufunika ndikuchifinya chalacho. Mmatenga kandi Lazara ndikung'amba pang'ono chalacho, ndikufinya ndicholinga chakuti muchose chitsotsocho. Ne pamene chitsotso chikuchoka chimachoka ndi utosi kapena dzimafinya ndi magazi. Mumva kupwereka inde chifuka magazi akuchoka, mumva kupwereka inde chifuka mwang'amba pang'ono, koma dzikhala dzaka nthawi kochepa, dziwa wa tsiku limodzi mbawa sipapwetekanso. Mukangoti mwafinya mwachosa chitsotsocho, kenako chala chanu chidzaphera. Koma mukalekerera chalacho osachifinya, mukalekerera kuraleku pakangodusa masiku 3 vuto idzakhudza dzanja lonse lidzarupa. Pakangodusa masiku 5 mkono wonse upwereka mpaka na mphapa mwanumu mbalu zituluka, mkono wanu uma. Pakadusa 1 week 2 weeks vuto idzakhudza thupi lonse, kuntchito simupita, palibe chimene chingachitike, kuyendesa galimoto sikutheka, kupalasa njinga sikutheka. Why? Mudalekerera chitsotsodzana, mudalekerera, simudafinye. Zotsatira zake vuto yakhudza thupi lonse. Musamalekerera na Mulungu. Atsogolera nzanga musalekerere. Ndilizephelere tisalekerere choipa chikachitika. Vuto laling'onong'ono lidzakhudza dzanja lonse, likachoka pa dzanja mkono wonse udzakhudzika, likachoka pa mkono thupi lonse lidzadwalika. Mwalekerera kachitsotso kamene kadabaya, simudamuyimitse wina, mudalekerera. Vuto imeneyi yakhudza kwaya yonse, vuto imeneyi yakhudza zimayi wonse. Aliyense ayamba kupanga pada chifukwa chakuti poyamba simudafinye, simudachifinye chala chitabayidwa poyamba. Wina adagonana ndi mayi wina mumpingo mu, nge simudafinye, mudalekerera.
basi zata basi zata basi zilegeni sisi wina swachita maya jan swachita awon swachita chifuga chakulekerera chimpingo chonse changosanduka chongogonana napuse Mulungu afunana chabwera chimpingo cha napuse amayi awo amaenda ndi amayi awo, abambo awo amaenda ndi abambo awo. Waye adalekerera sadafinye sadachichose chitsotso poyamba pachala. Vuro yakhudza mpingo wonse wasanduka wachisembwere. Abishopo akomiti mukalekerera vuro iyi idzakhudza mpingo wonse. Haleluya. Mukalekerera. Bible kunena kuti Yona atavomereza anyamara amarinyero amafuna kuti antenge Yona akansiye pantunda. Ndili message pamene palero. Amarinyero Yona adanena kuti dzilongosoke mundiponye nyanjamo. Amarinyero adapanga chisoni tichite kuphera munthu. No, teni tipalase tipite kuntunda. Verse number 13. Adayamba kupalasa kuti akantule Yona pantunda. Jehova sadavomereze. Mphepo ya Jehova na mwendo wa Jehova adawomba kwa mpiri. Motsutsana nawo sizidateke kupalasa. Ndimafuna ndinene kudziko langa sizofunikanso kasiyana kuntunda ya osachedwa mgwire ni mponyeni ati ndi mtumiki Yona tisachite kumponya m'madzi tikansiye pantunda. Dziko langa zimene dzaononga zimene dzikutichedwa sabe tikumayang'ana udindo umene ali nawo tikumayang'ana mphatso zimene ali nazo. Believer sinkhani yoyang'ana kuti amachitanji koma kumwamba kufuna kuti tichitenji. Apa kumveka ena chifuka chakuti amayimba bwino malo mowayimitsa iyayi tiyeni tikasiye pantunda asachite kuyimiratu tiyeni tikasiye pantunda mphepo imawombabe. Ena chifuka chakuti ndi abale awo a bishopu alamu awo a bishopu ang'ono wawo abusa ang'ono wawo a director abale awo a general manager achita choyipa anthu adalekerera. Bwanji ndi m'bale wake wa bwana tikansiye pantunda. Ntchito isayimiretu tikansiye pantunda. Jehova namondwe adakula. Mukulitsabe vuro pa kampani, mukulitsabe vuro pa mpingo chifuka chofuna kutetezerana kuti mukasiyane pantunda. Si nthawi yosiyana pantunda ino ndi nthawi yongwira kumponya m'madzi, nthawi yoyimisana. Mundimva? Kaya malalikira, kaya mayimba bwino kwambiri, kaya amatsogolera azimayi anzake, koma ngati achita choyipa musalekerere. Mukhale wachangu pa discipline. Mpaseni discipline. Aseve kamumanga 3 years, kamumanga 5 years. Mchoseni pa udindo umene mwikepo wina atumikire pamenepo. Yehova kufuna kuti mungwire mumponye madzi. Chimene achitachi achimwira Mulungu. Amene akhomodwayo ndi Mulungu, amene anyanyalayo ndi Mulungu, amene champereka ndi Mulungu. Ntchitoyi nja Mulungu, ntchitoyi si ambale wanu, ntchitoyi nja Mulungu, ntchitoyi si ang'ana degree, ntchitoyi nja Mulungu, ntchitoyi tisamayang'ane kuti amayimba amapangisa kuti anthu adzimba bwino ndi Mulungu. Mulungu sasowa mtumikira. Ndibwereze Mulungu sasowa. Ali pa mpiri. Ndemo kamaganiza kuti likachosa amene pano pasafara mukuchedwa fampepo idziwomba kwa mpiri otsutsana nanu.
Ndibwerese ponena kuti tisayang'anire nkhope popereka chigamulo, tisayang'anire nkhope pofuna kukonza zinthu pa ministry. Osayang'ana kuti ndi m'bale wache wa mbusa, kapena ni ng'ono wawo wa bishopo, kapena ni ng'ono wawo wa presidenti, kapena ni ng'ono wawo wa general manager, kapena ndi m'bale wawo wa bishopo, kapena kaza bishopo ndi blaza wake. Zimene zidzaononga ntchito ya Jehova. Musamachedwe, konzani zinthu mwansanga kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Bible nakuti atalephera amalinyiro adayamba kufulira kwa Jehova. Adayamba kufulira Jehova, musatilange chifukwa cha moyo wa munthu uyu wochimwa. Musatisenzese mwazi wa m'bale uyu popeza mwachita chokukomera. Akuti pompo adamgwira Yona, kumgwira anthu kumponya madzi. Nimafuna ndinene, mgwireni. Kamuzimgwira ali malilime, mgwireni. Kamuzimgwira akulira, mgwireni. Chifukwa zinthu zina zikachimwa mukafuna kuzipasa discipline zimalira. Misozi mbwembwe mukulira. Ulira chani? Pamene unkagona mkazi wa mwini sukadziwa ndi chimwe. Ulira chani? Pamene unkazemba amunako sudziwa kuti ndi phada ye. Ulira chani? Pamene unkazembesa chuma cha mpingo sudziwa kuti Mulungu zikunyansa ye. Ulira chani? Pamene unkatamba ufiti sudziwa kuti Mulungu zikunyansa ye. Ulira chani? Kaya kulira, kaya kuseka, kaya kumudwa, kaya zimaso zache akutuzulirani, tamvera, mgwireni, mponyeni. Chifukwa zinthu zina kufuna kuzigwira zimatuzula maso. Ndikuyamba kukuwa, ndikuopsezani. Mgwireni, mponyeni. Ndibwerese, mgwireni, musalekerere, mgwireni, mponyeni. Ndikamene kuti mugwire mumponye, mumuyimise, munchose pa udindo, munchose mu ofesimo, munchose satumikireso, munchose dziko idziwe kuti choipa chimene anachita chicha mwambanga mwanchosa. Kaya kuopseza, kaya kulira kwambiri, kaya ena dzimalenga matenda. Siku yachigamulo matenda. BP kubadala. Konesa khunyu dala kuti kungwira ngati pa khunyu. Umuzi mene ali pa khunyu chonchi pakasisimuka zapezekana kuti ayimisidwa umafisa chosamo. Nchoseni moni. Osalekerera. Amalinyero amafuna alekerere ati tikansiye kuntunda. Pamene mission ya Jehova kufuna kuti Yona mumponye madzi. Ndimati ndinene kwa komiti, ndinene kwa mabishop, ndinene kwa azitsogoleri. Mission yawo njofuna kuti Yona mungwire mumponye madzi. Koma mukafuna kutetezana mphepo idzombabe, nkhani imene idzipitabe, nkhani imene ichepesa ntchito ya Mulungu, nkhani imene ipangisa kuti anthu ambiri ambe kukuda bwana. Malemba unena kuti atangomgwira Yona kumponya madzi, atangomgwira Yona kumponya nyanja, akuti pompo mafunde adaleka, nyanja idaleka kukokoma kwayo. Pompo nkhani zonse zidata. Nkhani zizingati Yona mutamponya nyanja. Nkhani zizingati Madonna ngayambenso kutithandiza. Mzimwera ngayambenso kuyenda. Yonayi atayimisidwa, Yonayi ataponyedwa, Yonayi atathana naye, Yonayi tisanchirire chisoni, Yonayi kayamathachani mgwireni mponyeni. Nyanja idzaleka kukokoma, mphepo idzaleka, namwendo adzaleka. Bible nakuti adachita mantha malinyero, nayamba kulemekeza Mulungu, namphera Jehova nsembe. Mudziwa mukachita changu pakukonza zinthu kumgwira Yona, anthu amene sadali kulemekeza Mulungu amadzayamba kulemekeza Mulungu. Ndipafotokoza mamveka bwino dera mverani. Mchombo muja mudali anthu ena usapemphera. Mchombo muja mudali anthu ena ndi a business. Ena amalinyero zidali zanthu zokhwima, zodziwa pa nyanja kusambira, kusanduka ng'ona, ena kusanduka njoka. Koma ataona chozizwa ichi, Yona kumgwira kumponya nyanja pomwepo bara kupezeka, akuti mbava zonse zamuchombo, ahure onse amuchombo, amalonda onse amuchombo,
adalemekeza Jehova, adampera nsembe Jehova, adapembedza Jehova, adagwadira Jehova. Ndimati ndilise kwerere anthu osapemphera oyandikira chali chiyanu, anthu amudzi mwanu mukadzangwira Yona kumponya, ambiri adzavomerezani kuti mpingo uwu umapembedza Mulungu. Koma kulekerera pada, anthu akugonana kumangolekerera, pada kuchitika kumangolekerera. Anthu sadzajoyina gurupu yanu adzaona kuti ndi gurupu ya pada, sadzajoyina mpingo wanu adzanena kuti ndi mpingo wa pada. Koma pamene mukungwira Yona kumponya nyanja, anthu adzadziwadi kuti muli serious za Mulungu, muli serious. Ndikulankhula china chake kwa wina kundivomereza. Pangani serious, pangani serious. Yona pena zimateka kuchisoni kukugwira. Mgwireni mponyeni. Mufuna bata, mufuna mtendere, mufuna matenda achire, mufuna dziyambe kuyendanso, mgwireni Yona mponyeni. Kaya matajani, mgwireni Yona mponyeni. Kaya matumikira bwanji, mgwireni Yona mponyeni. Mgwireni Yona mponyeni. Musalegerere, musalegerere. Nkhani ikachitika muzikhala changu, muzikhala changu. Anthu tusamavomeza kuti achita choyipa. Koma waweruza nkhani inu mudzing'ono, amene uyu akunenera ndi mene uyu akunenera, chinthu chachitikadi. Muli bwanji majaji nonse ku koti, wina amamangidwa kumangidwa zaka 10 akukanabe. Koma majaji according ni malamulo, mene mafunso akumangidwa nawo, kuyankha sakuyankha bwino mangidwa awitu kumanga 10 years. Peter, mbava ya chabe chabe, chimakavomereza chili konko, chili kundendekale. Haleluya. Musalegerere zinthu. Mponyeni Yona, mponyeni Yona utumiki ulongosoke, mponyeni Yona kwaya ilongosoke, mponyeni Yona pressing team ilongosoke, mponyeni Yona ministry ilongosoke. Koma mukamulegerera Yona, mukamulegerera Yona, sinthawi yoti tikansiye pa mtunda. Ndikudana ndi ambiri malo momponya m'madzi adantenga Yona kansiya pa mtunda, adzitumikirabe koma ali pa mtunda. Choyipa chitachitika ali pa mtunda, sadamponye, sadammange, sadampase discipline ali pa mtunda. Jehova sakusekererani, endi mwatsogoza chibale cha Bwana, mwatsogoza kuti ni mbale wawo abusa. Nimati ndinene abale awo abusa inu, ang'ono awo a bishop, abale awo a president, ndinene ndi inu abale awo azinduna. Musamale kwambiri chifukwa muononga utsogoleri wa mbale wanu. Musamale kwambiri alamu awo abusa. Musamachite pada muononga rumiki wa mlamu wanu. Musamachite pada ang'ono awo a bishop. Musamachite pada muononga rumiki wa mbale wanu. Chifukwa anthu apangana kutaka kusiyeni pa mtunda, mphepo idziwombabe. Ndimati ndinene kwa inu, mgwireni Yona, mgwireni Yona, mgwireni Yona. Kaya adzigwiridwa mamina kuchoka mphuno, mgwireni Yona, mgwireni Yona. Kaya mudzimgwira diso li pa mtunda, mgwireni, mponyeni. Osalegerera vuto babalo. Muyimitseni, mpaseni discipline. Dziko ione kuti mwampasa discipline kandi 2 years, kandi 3 years. Endi malo ake muikepo munthu wina. Osati kuti ati kundikira betikata iyayi ikandipo ni wina atumikire 3 years padzikhala choncho. Akadzakonzeka adzambire mmusimu. Mundimva? Pofuna kuti anthu achikunja alemekeze Mulungu, mudzichita zinthu monga na Mulungu. Changu polongosola vuto babalo. Banji mutondole mawa. Adad zikomo matilankhula. Takhala wochedwa ife. Tachita ngati malinyero kufuna kusiyana pa mtunda poyang'anira chibale. Mutikhululukire. Chifukwa chache mphepo ikuombabe. Tikhululukire, nthandizeni. Muthandize ministry iyo, mpingo uwo komanso gurupu inoyo. Muithandize zinthu zina tafuna kubana kumbuyo kasiyana pa mtunda dzaononga gurupu. Ambuye Yesu mutikomere mtima. Mdzina la Yesu oyera mtima dankhe kuti
Amen and amen. Ameneyu ndani, ameneyu ndani, inu ndani ameneyu ndi Yesu. Ameneyu ndani, inu ndani, wondani ameneyu ndi Yesu. Mfumu ya Yuda, ameneyu ndani, inu ndani ameneyu ndi Yesu. Ndiulandile okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu, believer, lelo pa 3 July 2025. Yona subtopiki kumezedwa. Tikamanena kumezedwa, ndiye kuti uli mimba mwa chinthu china. Believer, kumezedwa ndiye kuti warengedwa, waikidwa mimba mwa chinthu. Tikuwerenga chapter 1 cha book la Yona verse number 17. Pali minomfu mwana Mulungu. Mawu apamwamba, kuyitanidwa kwa Yona, kuthawa kwake ndi kulangidwa kwake. Verse number 17, Mawu Mulungu akunena kuti, koma Yehova anayikiratu chinsomba chachikulu chimeze Yona. Ndipo Yona anali mimba mwa nsombayi masiku 3 usana ndi usiku. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya ulemerero, inu ndi Mulungu wodabwitsa, Mulungu amene mumayidzedzemesa dziko, anthu nkudzagwedeza mutu nkudzanena kuti amene ine ndani. Mumachita zinthu zimene munthu sangathe kuchita. Ndinu wamkulukulu, mwini chilengedwe, ndinu mwini nyanja Jehova, mwini chamoyo chilichonse. Jehova, tili pamaso panu lero. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutilangize, dzudzulani Yawe, ende tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti osamalekerera vuto pamalo, osamalekerera phada kuchitika pamalo, osamangoyang'anira zinthu zikuchitika za nyansi. Ayi, zofunika kumakonza zinthu mwansanga, zofunika kumadzilongosola zinthu mwansanga. Osayang'ananso kuti akuoneka bwanji, kapena kuti ndi m'bale wake wandani, kapena kuti utumiki wache ngorani. Koma ngati pachitika choyipa, kumadzikonza zinthu mwansanga kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Oyang'anira muvi umalowa m'maso, oyang'anira muvi umaononga. Kachitsotso kamene kamabaya pachala ngati simukachosa kadzakhudza thupi lonse, endi zotsatira zake mudzakhala ogona pa bedi mpaka na kuchipatala, chifukwa chakuti mudalekerera kavuto kakang'ono dzana. Mudalekerera zotsatira zake swizi. Zinthu zafika pawesi kulekerera zinthu. Musamasekerere phada, musamasekerere mudzidzikonza mwansanga, musamasekerere nyansi pamalo oyera, musamasekerere mudzidzikonza mwansanga. Ikakufika ni nkhani kuti kukwa yako kuli nkhani izi dzikonzeni mwansanga. Ikakufika ni nkhani zikaphulika kuti bwazi mayiwa pakuchitika nkhani izi zikonzeni mwansanga. Zikakufika ni nkhani kuti adikondiwa afira maso ni ntsikana makuti wakuti dzikonzeni mwansanga. Zikakufika ni kuti mkulu wa mpingoyi zimene achita nzoyipa izi konzani mwansanga. Mudzikonze mwansanga, osamalekerera ya
osamaregerera iye, osamaregerera muononga ministry, osamaregerera muononga kampani, osamaregerera muononga dziko, osamaregerera zinthu zoyipa zikuchitika, osamaregerera ndikuti konzani mwansanga, konzani kaya ndi m'bale wawo wa general manager, konzani ndikuti konzani kaya ndi m'bale wawo wa mtumiki, kaya ndi ng'ono wawo ndikuti kaya pali chubale chanji ndi akazi a bwana, kaya kandi ndani wawo, konzani. Amalinyero adati tisachite kupheratu munthu, tiyeni tikamsiye pa mtunda. Ndi adayamba kupalasa kuti apite pa mtunda. Tinayona nkhani idzulo, Jehova sadavomereze kuti akasiyidwe pa mtunda, Jehova sadavomereze kuti adzigwirabe ntchito ndiye pa mtundapo. Mulungu chimene akufuna ndi kukonza pasidwe discipline nkulu. Koma izi zophimbana ndikucha kuti tibalasire pa mtunda. Mphepo sileka kuregwa amene iyi achosedwe ndi kukonzako. Mukunsiya munthu mukumva zoti achita nyansi, mukunsiya akoma chotani, iye ikuti ndi ndani. Zina zimakhala zokhudza zonena kuti malo omwewo zidachitika nkhani ngati zimenezi, wina mudamuyimisa, iyeyi achita uyu, koma sakulandira choyenera ngati mmene mwapangira mbuyo monsemu. Zidabwisa pa kampani pano, ena mudachosa, zitamveka mbiri zoti adaba. Pa kampani pano ena mudachosa, nkhani yawo yofanana kwambiri ndi uyu m'bale wawo wa abusayi, ena mudayimisa. Ndendende ndimene zachitika ndi uyu mulamu wawo uyu, ng'ono wawo mayi mbusa, ng'ono wawo achitiramo, mudamuyimisa pakwaya. Lero zikutheka bwanji iyeyi achita, koma simukuchita ngati nkhani zambuyo. Zikumakhala ngati nkhani izi zikuyamba kwene kuchitika pa ministry yanu. Pakuchitikanji pansi pakuyendanji, bwanji simukukonza. Message iyi ipweteka, ikhala ngati movie basi. Pakuoneka kuti pali mzimu wokondera, pakuoneka kuti mwina kutseri ku anthu akudyesana bansi, pakuoneka kuti china chake chikuchitika koma chakumdimandima, pakuoneka kuti chilungamo chikusowa, pakuoneka kuti sizikuyenda mmene zikadanena kuyendera. Ndedzulo limanena kuti osamadzisekerera, konzani. Akometi amene mukuyendesa mpingo inu, musamasekerere zinthu endi musamakondrere. Arumiki anzanga, kaya mkulu ameneyi amapereka zakhumi kwambiri, koma ngati achita choyipa, konzani, muyimitseni. Kaya ndalama sapereka, muyimitseni kuti mpingo uphunzire kuti chachitika chinchoyipa. Abusa anzanga, tamverani, m'bale wanu akachita mutsogole kwambiri pomuyimitsa kuti mpingo uphunzire, koma mukatenga chibale pa zauzimu, muononga ministry, muononga mpingo, muononga kampani. Taphunzitsani gulu pochitira choyipa, makamaka pomanga, poyimitsa. Ndikunena kuti muphunzitse mpingo, muphunzitse kampani. M'bale wanu atachimwa, muonetse kuti lamulo igwira ntchito. Mundimva? Koma mukadzisekerera, pabwera pamenepo chimpwirikiti, anthu aba kuopsa chifukwa m'bale wanu simudanchite kanthu ataba. Mukadzisekerera osadzikonza nsanga, anthu ambiri abwera maliseche kumpingo. Zedi michombo ikhala ili panja ntchalichi, mukusekerera vuto pamalo. Mukadzisekerera ndikuti mukadzisekerera chifukwa chakuti m'bale wanu, ng'ono wanu, mulamu wanu simukufuna kuti alandire discipline. Tamverani, chimpingo chichikhala chongogonana, anthu agonana kopya.
ndipo kuperekedwa zimimba zambiri chifukwa mukulekerera apa, mwasekerera apa. Ndimati ndinene kaya ngolemera, mpaseni discipline, mangeni kwa zaka, dziko lidziwe, mpingo udziwe kuti akulu aja, agalimoto yawo aja, akulu aja ayimisidwanso. Chimene chichidzapereka phunziro kuti chidachitika chonchoipa ndipo ena sadzachichita. Koma kuphimbana amene mukuchitaku zedi ichichi chidzakuvutani mawa. Ichi chimene mukuchita lerochi mawa chidzakukolani zedi, chifukwa aliyense amene adzapalamule mawa simudzatha kumulamula bwino. Adzakuwuzani kuti auje mudachita bwanji. Musamasekerere zinthu. Baibulo ikunena kuti mphepo idawo mbabe chifukwa choti ankasekerera, ankafuna akansiye pa mtunda. Ndi angati ku ministry yanu malo mowayimitsa mudatenga kasiya pa mtunda, pano alipompobe ngakhale mbakira koma iye ikuchita kuoneka, nkhope yake ikuchita kuoneka kuti munthu uyu choyipa adachichita. Maso ake sakuwala ngati kale. Ukamuyang'ana kwambiri amangozolika zoli, amangodziwa kuti andiphimba ndi akuluakuluwa, koma choyipa ndachichitadi. Ndimati ndinene izi zonongotumiki, osamasekerera. Kaya alakwawo ndi bishop, ayimisidwa bishop, ndipo asadzazimve bishop noti mpingo nimauyendesa ndine palibe. Mpingo wa Yehova amayendesa yekha Yehova. Muyimitseni nkuluyo, ayime nkuluyo, achokeko kugomeko, ayime salalikire, akhale pansi ndi kukonza kwa zinthu. I believe ndikulankhula ndi wina wake, ndikulankhula ndi ministry ina yake, ndikulankhula ndi mpingo wina wake, ndikulankhula ndi kampani ina yake, ndikulankhula ndi dziko ina yake kuti vomereza abusa zili kuno sindizo. Ndimati ndinene konzani mwansanga. Lero tunena kuti kumezedwa, biliva kumezedwa. Ndimafuna nditsindike ponena kuti ukamezedwa, biliva ukamezedwa, dzuwa sumayionanso. Ukamezedwa umapita kumene iwe sukufunako. Ukamezedwa zimene umazichita uli kunja kwa dziko, m'mimba mwa nsomba sungazichite. Ukamezedwa. Chimene ndifuna ndilankhule kwambiri lero, tamverani ana Mulungu, dzufunika kumeza. Meaning tikati kumeza ndekuti mwanchosa, mwanchosa ngalawamo, mwanchosa kudzikoko, mwanchosa pa udito, mumponye mimba mwa nsomba, ende mimbamo akumana Mulungu. Ndibwereze ponena kuti munthu amene mwamuyimitsa sikuti mwantaya iya, koma pali cholinga choti aphunzire. Cholinga chakundende sikuti munthu akafeko iya, koma kuti munthu akaphunzire akasinthe. Cholinga cha discipline pa mpingo sikuti mukunchosa mukunthamangisa akafere kuchikunja, ayi, koma kuti akaphunzire akalumikizanenso ndi Mulungu. Believer ndi njira imodzi imene Mulungu adafuna kuti amphunzitsire Yona. Ndi njira imodzi imene munthu amafika ponena kuti no sindachitadi bwino, munthu amene akamezedwa. Endi ukamezedwa umayendera zimene ukumezayo akufuna. Kudala kuti Yona Mulungu adammeza mwachinsomba kuti maganizo ake a Yona asachitike. Chimene Yona akuchifuna si chimene chikuchitika apa. Munthu amene akumeza umadya zimene akumezayo akudya, umamwa zimene ukumezayo akumwa, umachita zimene ukumezayo akuchita, umapita kumene ukumezayo akupita.
umakhala malo amene okumesayo akhala, umakhala ulibe chisankho chako. Mundimveka? Yona adamezedwa ni Mulungu ngati adali kudya za Mulungu. Yona adamezedwa ni Mulungu ngati adali kukhala ankakhala ni Mulungu. Yona adamezedwa ni Mulungu ngati adali kunena ankanena ni Mulungu. Yona adamezedwa ni Mulungu ngati padali kugona ankagona ni Jehova. Yona adamezedwa ni Mulungu ngati padali kuphunzitsa ankamphunzitsa ndi Yawe. Ngati adali kudya m'mimba muja ankandyesa ndi Yawe. Yona ali malo apaderadera kumezedwa. Ndimafuna ndilize kwerere muchenjere chifukwa Satana nso amameza. Kupetula kuti bwa khalani wodzisungira, dikirani mdani wanu mdierekezi akuyenda ku dziko ngati mkango wobuma kufunafuna ena kuti awalikwire. Mudzisunge chifukwa akakulikwira ndi Satana, akakumwesa matokoso, akakumwesa kachasu, akakumwesa zibuku. Satana amamwa zowawa, iweso dzimwa zowawa. Koma mtumiki Yona amalinyero, nyanja itakokoma, mafunde aravura, akuti adafura pamaso pa Jehova. Chifundo tidali nacho tikansiye pa mtunda, koma kumwamba mwakanitsitsa pa mtunda. Timafuna tikansiye pa mtunda, koma mphepo ikombabe pabote yathu. Pabote yathu ndi akuti Jehova. Musati werengere mwazi wa munthu chonde mukuchita chokukukomerani. Tikumponya m'madzimu, musatitenge ngati tampha ndife. Tikumponya m'madzimu, machimo ache asakhale pa ife. Kuyesa tayesa kuti mwina tinsiye pa mtunda sakanika. Kuyesa tayesa koma mphepo sikutileka. Tikumponya uyu nkuti Mulungu akonza kale. Nimafuna ndinene ndi kampani komanso minista ina, mukunchedwesa Mulungu kuti aphunzitse ochimwayi pokuntetezera kuti mukansiye pa mtunda. Kutako mukuchedwesa chifukwa Mulungu ali ni malesoni afuna Mulungu ameze mbaleyi. Akameza mbaleyi, inu pamene mukunchosa mukumuyimisa pa udindo, ndiye kuti mumakhala mukumponya kuti Mulungu amumeze. Na Mulungu akamumeza, Jehova ali ni malesoni pofuna kunthandiza Yona wanu kuti akhuzumuke, pofuna kunthandiza Yona wanu kuti alongosoke. Jehova ali ni malesoni dere kuteteserana kwanuku kuti mupalase chombochi mukafike pa mtunda muchedwesa chiphunzitso cha Yawe pa m'bale opalamula. Bilifa mundimvaka kuti kunchedwesa Mulungu alilede kale. Mene ngalawa ija inkayenda nkuti chinsomba chikutsata ngalawayo. Mene abale aja mnati kansiye pa mtunda nkuti chinsomba bigi chikwatsatirabe koma iwo sankachiona. Ndimati ndilize khwelele pali chinsomba pa ministe yanu chofuna kuti chilikwire mbale amene achimwayo. Ndicho linga chakuti Mulungu amphunzitse mwapadera, sikuti akutayidwa. Ai. Pali chinsomba. Kuteko mukamwimisa akadzabwereranso mastepi wa Mulungu akampasa, akadzabwereranso adzakhala mtumiki wabwino kopya. Koma mene mwantetezera chonchimu pomfuna kuti munsiye kuntunda, kuteko uyu akazaina ake agona kopya ndi kuntetezera kwanu. Amene sasintha olo amuna aine akagona nawo kopya ndi kuntetezera kwanu. Ndimafuna ndilize khwelele palibe kanthu kaya amayimba kwambiri, kaya amalalikira kwambiri, kaya ngwandalama amapereka za 10 zambiri, mumulole kuti mumponye madzi. Mukamponya madzi, Jehova ameze, amphunzitse kuti alongosoke asiye hule. Mundimvaka yana Mulungu. Chiwanda chimene chili mwa iyechi chothawa-thawachi chingachoke, Jehova atamumeza kale. Chingachoke mbaleyi atakhala m'mimba mwa nsomba kale. Kuteko mukunchedwesa mukansiyabe chonchi uyuyu ndithu sasintha, endi dziko ine kathali chonchi uyuyu adzapita ku Gehena. Ndimafuna ndilize khwelele kuteko kusintha kwa mbale uyu, kwa mulongo uyu angathe kusintha bwino kwambiri Jehova atamumeza mu chinsomba.
koma pamene mukutetezerana muzayenda adzafa mkunja uyu, mudzampezera afa kwa sing'anga uyu, adzafa ndi zitumwa uyu, adzafa ndi kukula mtima uyu, adzafa kukonda ndalama uyu, adzafa uyu akunyoza anzake uyu, adzafa mumtima mwace muli kunamizira anzake kuti ngajalasi uyu, adzafa kuchitabe uchimo uyu, koma kuti muntetezera bwino tamverani ana Mulungu akomiti chonde mponyeni m'madzi chifukwa Mulungu alilede ndi chinsomba kuti chimmeze. Palilede kale chinsomba, akangomezedwa ndi chinsomba ikhala Bible school yabwino kwambiri mu discipline yake uyu, chifukwa sachita zimene ankachita zichayi. Mumuyimitsa akulu sinunso mtumiki chilichonse pansi, pitani kaye kunyumba kwanu, Jehova afuna kuphunzitsa. Ndiye inu amene mamuyimitsa mthandizeni ndi mawu, mpempherereni. Ali m'mimba mwa nsomba, ndikulankhula pano mundivomereza wina mtumiki amene uja ankatchukocha atazemba pamaso pa Mulungu, Jehova adameza, sakulalikiranso, Jehova adamumeza. Pano ndinena pano ali mu lesoni ndi yawe, kayakhalamo zaka ziwiri m'mimba mwa nsomba, kayakhalamo 3 years musadamve kulalikirabe pa intaneti, koma Jehova kunkonza. Ende akadzabwera chidzakhala chipolopolo, chidzakhala chitakonzeka, chidzakhala chipoda. Anthu adzanena mkuluyu adagwa, koma sakuchita ngati wakugwa, adzanena yekha umboni wake kuti adapanga pada. Pano Jehova adamkonza m'mimba mwa nsomba. Tikuyendera limodzi na Mulungu. Bible nena kuti adamponya madzi, Jehova adakonzeratu chinsomba chachikulu. Believer, ndi chinsomba chachikulu. Yona chidali chimunthu chachikulu. Yona kachidali chonenepa, kadali wamtali bwanji, koma Yona adagwana m'mimba mwa nsomba. Mwini chilengedwe Yawe adatenga chinsomba chachikulu mwini pa nyanja kuchiyandikisa ku chombo choyasamula kale. Pamene amuna janka mponya uku akulira nkuti chinsomba chitayasamula kale. Malesoni Yawe atakonza kale, ziphunzitso zitakonzedwa kale. Mudziwa chimene chidachitika m'mimba mujatu Mulungu adayenda ntchito, endi kudzichepesa kudapezeka m'mimba, moyo wa pemphero udapezeka m'mimba. Tizoona zimene Sabata ya mawa chapter 2. Believer, uyuyu ukamezedwa ndi Mulungu, ukamezedwa ndi Yawe, umayendera zimene Yawe akufuna, umadya zapamwamba zimene Yawe akudya, magonedwe ako umagona malo apaderadera. Ndekuti ngati mudalipiro yoti agone madala Yona, ndekuti chidali chifu cha nsomba. Masiku angati? Masiku 3, usana ndi usiku. Ngati idali fasting, idali Esther yopya. Mwina nkutega Yona isadapangikane fasting, ija ya dry adayipanga mtumiki. Mulungu akafuna kukuphunzitsa, idali fasting yopya kwambiri. Masiku 3, ijaro ya 70 chakuti hours, chifukwa ma Esther enawa amathala mu 60 chakuti hours. Tukamba za Esther yeniyeni ya 72. Usakudya china chilichonse, osamwa china chilichonse, ali pa mawondo. Yona ali pa mawondo. Mukamawerenga chapter 2 tidzaona Sabata ya mawa, mudzamona kupemphera. Paja adachita kuwuzidwa nakuti pemphera. Mukudziwa munthu ukachimwa pemphero supempheranso, ukachimwa lokusala kudya susala kudyaso, ukachimwa nthawi zako zapadera zopemphera usiku sizimapezekanso, endi luso pemphera idati. Taona natangomponya m'madzi bwa atakhala m'mimba mwa nsomba, Jehova atamba kumphunzitsa kusweka pemphero, moti kuthawa konse kupemphero idakanika pa iwe. Yamba pamene adayamba kupemphera ali m'mimba mwa nsomba, muchombo muja adachita kubwera mwini chombo, iwe dzuka ukugona mkono anzako akutaya katundu, ida na Mulungu wako pemphere. Ankachita kugwedezedwa, ukakhala m'mimba mwa chinsomba Yawe akakumeza moyo wa pemphero.
umayambanso pa moyo wako. Mukuntetezerayi sapempheranso chikuferatu. Moyo wacho pemphera chikuferatu. Kusala kudya sichisalaso kudya. Ena mangusala kudya kukuswera ni njala basi si muchimo. Koma mulole kuti Mulungu ameze kaya. Munchose mungalawa. Mumponye madzi. Akhale malo apadera. Akhale malo apadera. Achite zapadera. Kumeneko ndiye kumuyimisako. Kumeneko ndiye discipline yo. Chimenecho chidzamthandiza kuti akonzeke kwambiri koma chisoni chanu chimupha munthu. Mononga zinthu. Mimba mwansomba yona. Mimba mwansomba yona. Mimba mwansomba yona. Jehova kumuthandiza. Mimba mwansomba yona. Jehova kumuyambandire soni ya pemphero. Mimba mwansomba yona. Jehova kumphunzitsa kudzichepesa. Mimba mwansomba yona. Jehova kumphunzitsa atamezedwa. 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 Ukamezedwa. Ndikuti ukamezedwa. Mpamene Mulungu amakuphunzitsa zatsopano. Mpamene umakonzekanso. Ukamezedwa. Okumezayo amakudyesa zoyenerera. Akakumeza ndi Mulungu umadya yawe. Akakumeza ndi Mulungu umalankhula ndi iyeyo. Akakumeza Mulungu umamwa chimene iye akumwa. Akakumeza Mulungu umakhala ndi khalidwe labwino. Akakumeza yawe makani ni ndale zonse zimatha. Akakumeza yawe umadzafika popepesa kuti akuluakulu umbonitu mene mwina ulalika kumene. Akakumeza umadzafika kuti aya ndidachita choyipa kwambiri. Ndidayesesa kukana mapulani amenecha. Mondimva komiti mkulu wisho amene mufuna mukansepa mtundayi. Mutampasa mpata Mulungu kuti ameze. Zimene mukunena kuti mwina maumboni palibesi. Mudzadabwa ekha kunena atamezedwa. Mutansiya padera. First mafufuza munthu ali pa udindo beya. Munsiye padera. Munsiye padera. Ndi pamene ekha akakonzeka adzeyuse dziko. Ndidachita choyipa poba zitsulo pa kampani pa. Ndidachita choyipa ndi mayi wa chigwirizano. Ndidachita choyipa posokoneza ndalama za ministry. Ndidachita choyipa popanga chinyengo chakuti. Ndidachita choyipa pogonana ndi akulu mpingo. Adzanena kachoka mimba. Chifukwa udzakhala ngati umboni. Koma zophimba nazi. Mumpangisa fere chikunjo. Mponye ni madzi chifukwa Jehova alilede kumphunzitsa. Mponye ni madzi chifukwa Jehova alilede kumkonza. Kureku Mulungu sankonzala ngalawa moyo. Mulungu sanga nthandize ngati simumumisa. Mulungu sanga nkonze ngati mukumwikira kumbuyo. Mulungu sankonza ngati mukuphimbana ayi. Sakonzeka uyu ngati simumumisa. Ndikulankhula china chake kwa ena. Mumulole amezedwe. Amezedwe. Amezedwe dzuwa sayoneso. Amezedwe achoke muofesi. Kunchosa muofesi kansiya ngati yapo kumamuyendera konko ndiye kumezedwa. Amezedwe yasapange zimene ankapanga. Amezedwe dzuwa sayona kana mimba mwansomba. Amezedwe ma workshop asapite nawo ali mimba mwansomba. Amezedwe kulalikira aleke asalalikira ali mimba mwansomba. Amezedwe ma meeting asapange nawo ali mimba mwansomba. Amezedwe azithandizidwa kunyumba kwake kamudzi nthandiza pa Zoom meeting nthandizeni ali mimba mwansomba. Mudzamona dzamba kupemphera. Mudzamona dzamba usala kudya. Mudzamona dzamba kudzichepesa. Mudzamona dzamba kulongosoka. Baya ndi baya adzakhaudalika kwambiri mbali naye. Mukuphunzitsa ena kuti chachitika chijanjola kwika. Kumezedwa. Ndili ndi funso ine. Kodi aja adamezedwa ninda chifukwa Satana amameza. Mundimva akakumeza Satana amakukumwesa zowa. Koma Mulungu akakumeza amakupanga kuti ukhale munthu wabwino.
Ndangati amene mukundivomereza kuti ine njerekeza dandimeza. Ndangati amene mukundivomereza kuti nzonadi mtumiki wakuti Mulungu adammeza mwachinsomba ndipo sali chimodzimodzi. Kumezedwa ndi Yawe, kumezedwa ndi chinsomba cha Mulungu, kumezedwa pofuna kukuphunzitsa, kumezedwa kuti usinthike kwathunthu, kumezedwa atakupasa discipline, kumezedwa. Yona akundidalisa sakupanga makani akuvomereza kuponyedwa. Mudziwa pali anthu ena makhalidwe kale amene zingachitike ni momwemo, koma dzanthu dzina amene zimapeza benefit ndi iyeyo ndi zimene zimapanga kuti asayimisidwe. Kuleku pali dzanthu dzina zimene zikupeza benefit, mbava zikuba zonse ndi zimene zikumakana kuti iyayi yakupeza zodzikanira, kupeza maumboni abodza, kuchita zinthu zachinyengo, kunama kwambiri chifukwa kupeza naye benefit. Pali zachinyengo zina zikuchitika kutseri ni mkulu ofuna kuyimisidwa nchifukwa chache winayi sakulola. Ndiudziwa papweteka koma nchoonadi chimene kumwamba andipatsa. Tamverani, mukafuna kuti asinthe amene mponyeni m'madzi chifukwa Yehova alilede ndi chinsomba. Mufuna mwana wanu asinthe khalidwe yoyipa, mponyeni m'madzi chifukwa Yehova alilede m'mimba mwa chinsomba. Mufuna amuna anu asinthe, aponyedwe m'madzi Yehova alilede ndi chinsomba kuti ansinthe. Amene amasintha Mulungu ndi Yehova. Kulankhula kwanu simungasinthe amuna anu, nkhanza zanu simungasinthe mwana wanu olo mkazi wanu. Amene amasintha Mulungu, amene amasintha munthu, amene amasintha munthu ndi Yehova akammeza munthu uya. Mawa mundilondole. Atate mudzina la Yesu, m'bale uyu akusweka kuti amezedwe, m'bale uyu alekeredwa, uyu amezedwe. Mmezeni Yehova, mmezeni. Endi Yehova mukammeza mumphunzitse pamene mukumulavula. Yehova tione ife zatsopano zoposa poyamba. M'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.